Ai, meu Deus do céu! Nossa! Meu Deus do céu! Ai, não! Opa. Ai, que tosse! Poxa vida! Nossa senhora, agora gelou o coração! Será que não tem isso? Up in the air. Oh my god. Oh, it's an accident. Oh, you're filming it too. Oh my god. Oh, oh. No. Oh my god. Oh my god, you're filming it. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Oh, meu Deus! Ele levou essa manobra? Puta, eu falei do inteiro. Tá lente, né? Meu Deus, que maravilha! And then you have to fight the wind, and then you have to get yourself back upright. Now, you think that Jane is going to disappear from us. Now, she's still on that far side. Keep an eye on Jane. Hanging down. Keep an eye on Charlie. Watch this. Jane Wicker sitting on top of the world. Oh, no. Oh! Martin, get away. Get up. Você conseguiu fumar? Louca!
Você tirou foto? Pega pra lembrar ali, ó. Vai, levanta a chave. Aguarda! Caiu. I'm gonna go to the hospital.